Ирина Спиридонова кикбоксинг енӗпе тӗнче кубокӗнчен бронза медальпе таврӑннӑ. Францире иртнӗ ӑмӑртура 30 ҫӗршыв спортсменӗ пуҫтарӑннӑ. Турнира кӗрешӳ фестивалӗ иртнӗ май йӗркеленӗ. Парижра чи вӑйлӑ спортсменсем пуҫтарӑннӑ. Уйрӑмах хӗрарӑмсем ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленнипе тӗлӗнтернӗ. Ирина Спиридонова ҫак шайри тупӑшӑва пӗрремӗш хут кайнӑ. Англи тата Узбекистан хӗрӗсене ҫеҫ ҫӗнтереймен вӑл, бронза медале тивӗҫнӗ. Спортсменка кунпа кӑмӑллӑ пулин те ҫӗнтерме те май пулнине палӑртать. Ирина ринга вӑрах вӑхӑт каннӑ хыҫҫӑн тухнӑ. Халӗ вӑл куллен тренировка ҫине тренировка ирттерет. Ҫӗнтерӳ ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума хавхалантарать. Декабрь уйӑхӗнче вӑл хамӑр республикӑра кӗрешӗ. Унтан Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче, кайран каллех тӗнче хушшинчи ӑмӑртусем пулмалла.